Lord.
1, 2. Please. Sicela bangabikho abantu abamuvayo xa sisenza indaba. Sicela ningasiphathi phone, please. Usisi mfishane ulight in complexion. Nandi. Akakho usisi siyagqitha thina sizomlinda. Siyagqitha-ke asikulindi. Xa sigqibile apha ungasirhweci uthi bengaqiniseki. Lo sithetha ngaye siza kumbona okanye siza kumkhomba. Lo sisi Makhosi before sigqithe because sizophinda sibuyele kuye khaya khulu wako wabo ebekade okanye wawuhlaza ngekhala uzeza zindlu zodaka laa ndlu kukalikwe hlaza ufike kurhidiwe apha ngemva emqolo kukhona iflat phakathi kwezi zindlu iflat encinanana ezaflat zincinci unjalo lo mntu okanye lo sisi onengxaki nenzala okhangelwa nguMakhosi okhangelwa nguMakhosi ubavumeleyo. Sicela ke esiqhubeleka nendaba sicela unganirhumbi besinibizile benisibizile so we don't understand ke ngokuba xa sizokwenza lo msebenzi beniwufuna why nizawusithobela umoya. The minute ningavakanga umoya wethu uyehla nabayitele besizawubabona kube nzima uqhubeleka. So sicela sincedisane khululekani akho nto iphi. Should you feel uba ufuna uzikhwaza iindaba zakho uyakwazi ukusixelela. Inkosi. Okay, ayisisi ngicela usisi lo. Usisi before ndiqhubeke ubukhe wahlala kulo mama wakho ixesha elide okanye ukhulele kulo mama okanye umntana entombi. Mama utshadile kodwa kuthiwa li-right into yoba uzawukwenzela isiyaca qha kuthiwa mandilungise indima yomkhonto phakathi kweli khaya. Umkhonto kweli khaya awaziwa uba ngubani intlalo nesimo senkomo yokulunga. Uyazazi ezo zinto sisi. Uhamba nabantu uyancancazela lo sisi
ukhona into ahamba naye. She's literally shaking. Come down, sis. Nervous, ucela uzomthoba umoya umthi phaya ecaleni. Undikrweca ndizakuxelela uba woyika ntoni. Ndikhanyiselwa ngumntu ongusisi. Ndikhanyiselwa ngumntu ongusisi. Lo sisi andazi noba uhamba nomntu ongubhuti na. Lo sisi xa ndimjonga kowabo kukwi-crisis ne-identity. Xa ndimkhangela beke wafuna ikulotata. Beke wafumana ingozi lo sisi ndithetha ngayo. Wake wafumana ingozi. Apha kukhaya kakhulu bamuva jonga elakhaya ndilibona kungasahlali mntu khona. Utsho kanjani umntu xelela indaba. Utamkhulu walapha ndiyamazi utata weNesthembu. Andimazi. Ingaba isithembu ke anditsho esasithembu uba kuthathwa abafazi ngexesheni. Lapha kuthatha umfazi ahambe okanye abhubhe aphinde athathe umfazi. Uyamazi kakhulu camakho. Umntu omdala ke undikhanyisela ngamasiko phambi kwekhaya. Njengoba ndikhanyisela ngamasiko nje benikena ngabantu abangawenziyo amasiko ixesha elide. Uthi umntu omdala bezike zafika indwendwe phambi kwekhaya. Utsho kanjani umntu omdala omkhanyisela indaba. Athi xa seqhubeleka umntu omdala uthi ubuke wafuna ikulotata. Andazi noba apha kulotata ibikhona na into ekufuna uyoyenza engumsebenzi na. Injalo. Utsho kanjani umntu omdala. Uthi ke unobangela woba ufumane ezi zinto uzifumanayo kungenxa ufuna ulahla ikulomama uyokwenza izinto kulotata. Ngoba xa ndibona ubango lwakho ndibona ubamba kwicala lakulomama. Ndibona izifele zakulomama into abantu abakubangayo. Athi xa seqhubeleka umntu omdala nendaba uthi ayiguwe wedwa umntu wake wafumana ingozi apha phambi kwekhaya. Camakho. Athi xa seqhubeleka nendaba umntu omdala andazi noba xa ndijonga ubuke wakhangela umsebenzi ixesha elide. Uthi ke umntu omdala zizawutsala nzima izinto zakho ngoba ukwanguye nomntana wethomo. Zikhona izinto zakho funeke uzilungisile ngokwakamoya. Uthi ke xa seqhubeleka apho kwakusuka khona amawele. Nombo wamawele Andimazi. Akhona. Lapho kwakhona amawele kuwena. Uthi ungawazi abantu awuwazi umzi owawunamawele okanye onamawele. Ndiyawazi. Kawubuliwe. Ngoba bagxotha kudalela nini. Kaloku ayithethi ukuthi ayivukwe. Kukhona isimo soba yabona umntu atshatele kuloo mzi ze athi ngoku atshatileyo kube khona amahemuhemu woba abanye babantwana bengoba lapho atshatele khona. Sisimo endisibona kokwenu lesi.
uyasazi enjalo. Uthi ke ngoku xa ndiphilisa umoya wakho ayibeka ngapha yintoni into ehamba yanidibanisa xa nikhangela namahlube xa nikhangela okanye xa usiva wena Stepfather's ubukhuliswa nguye ubadelele ntoni aba bantu basemahlubeni ubadelele ntoni aba bantu basemahlubeni andiqondanga athi ubadelele utye inkobe zaphi utye inkobe zaphi wondlwephi ukhulelephi ndikhuliswa ngamahlube. ngoku ukhangela ntoni njengoba usisibhene uhamba ulahleka ukhangela into engaziwayo ukhangela umntu ongakhanga kuhoya umntu ongakhanga kodle ebekondlile lo mntu ukukhangelayo uzamenzani umfumana kwakho umntu engandiye kuyo wethenga ndibakhangela uzubuye kuye uthi ndithe uphambili uthi umntu omdala abantwana sibakhulise sibazi asikhange sibagxothe apho uba nibangaphi sibali-2 tata. Uveza abantwana akathi umntwana xa ethetha uthi abantwana sanokhangela into engayaziyo ngokuba ufuna uphila uligqirha wena apho uzawuphila khona kukulo mamakho apho uzawukwenza amasiko khona kukulo mama hayi lo mzi ukhangelayo ufikile kulo mzi ufumene lo mzi ukhangela hayi mandingathethi ngawo ne hayi mhlawumbi bakhona abantu bapha abekho ngabalapho esilisi hayo siswa into ehamba ke ndazivela kwiindaba zikasisi kuphi lo lo wayendithembisa nje akaliye lo uthekhi lo andinaye ma omtshatile afuna ukubuza khona umbutho omaziyo waye mhlawumbe ndiyifisha okanye ethutha abantwana besikolo okanye etekisa okanye edilivarisha kanjalo kanjalo owayedelivarisha ndayenadibana naye but kudala sahlukana. awunambuzo ayanawo so right nxa ufuna ningathethi sa awungathetha mama. awunambuzo iimpendulo zakho okukade unazo all this time uzifumene ndisifumane andithi kufuna i-confirmation nge-identity yakho noba kumele wenze kanjani uzulungisa into zakho ndiba ukwazi uba kumele ndenze kanjani uba ndilungise into. awuzolandela ixhobo masiko kulo mama ngokwekholini thatha incwadi ubhala amaphupha akho xa ufinishi into waqalile mfowune ofisini ucela i-appointment unencwadi yamaphupha ndiphinde ndikhanyisele gqibile usisi into bengcangcazela niye novana okay ndiphinde ndikhanyisele ngomzi andazi noba ukhona nayo mntwana wekhaya apha khanyisela ngekhaya elike lenza umsebenzi lo msebenzi xa ndiwujonga udibanise nenkomo but during lo msebenzi kuye kwaqhambuka umlilo
ulalele ibhostate abangaphambili noleleyo aphume phambili betha ngempampo sekufanele abonele uthi mthombo sifaka 5 okanye after benze umsebenzi kuye kwakhona umlilo nilivile Oh, yeah,